Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mu 2019-2020 mdziko muno munali mademo amene achakwera ndi gulu lawo ankati Peter Mutharika dziko lilankanika kuyendetsa tsankho komanso kukondera polemba ntchito ndi chuma kusokonekera. Amatsogolera matemowa anali Timothy Ntambo ndi wachiwiri wake Gift Trapens mbungwe la HRDC. Ndiye ndikumvaso kunena kuti pali upo umene ukuchitika kuti abwerereso azipangisa mademo. Ndikuuzeni inu amene mukukhala pasi ndi ziwembu zanu kuti ulendo uno amalawi ife mukunama. Tiyeni pansewu tikaonane pomwepo. Andi musanapite kumatemuko inu ya HRDC ndingokuchenjezani kunena kuti pamachitika akazi kwanje kukanisa mademo simmayankhula chilichonse. Mukhale chete musamayankhule chilichonse. Pasapezeka wina mphuno B kumana kuti mupita pansewu amabungwe ine munatipusitsa malawi kokwana, munangonenepesa mimba zanu, lero munalephera kuyankhula chifukwa mwatengatenga ndalama ngongole kunifi inuyo. Andi matemo ankachitika 2019-2020 pasi pa Timothy Ntambo ndi wachiwiri wake Gift Trapens. Fandi ya ndalama imachokera ku MCP. Mmodzi wawo nali ine mkatimo kuno kukaronga. Timothy Ntambo kumene umveko ngati ndikunama ubwere poyera utsutse. Gift Trapens simumatiyendera inu kuno. Lero kukubwera soti mabungwe tina mukupanga maupo kuti muyambe kufutisa Peter Mutharika. Sizitheka zimenezozo. As long as ine right on mangochi ndili pano sizitheka zimenezo. Ndikuuzeni kumene mukupanga nawo zakukanikani anthu opepera nzeru ili, anthu opasa bize dziko. Peter Mutharika fatsani mufatse amalawi agwira ntchito okha. Palibe amene azunguzeso pano. Palibe chakwera boma anampasa anthu tinampasa walephera eka ndi nduna zake zobalalika izi. Amalawi tikhale chero. Peter Mutharika wangorowa pa foro kukhala president wa dziko lino. Chakwera anatha mwezi akubalalika kuti asankhe kabineti Chakwera uyuyu. Chakwera wofoira uyu ndi MCP yake imene ikupita kwa kutai. Palibe njira zoti mupange amalawi akumvereni. Tiye nazoni pitani pansewu kwa amalawi ayankhula. Mukungoti mphuno B muziti tipanga mademo akwanise mapromise 1 week. Anthu oyipa opotoka nzeru iyi, anthu anyawi ndifake mmanyera ku State House iko nzeru zawo chitsiru zimene mukupanga. Mwaononga State House ndi kuonetsa khalidwe lanu lonyasa lozipaka manyi. Mukapaka manyi nzipupa za ku State House kupasula mapaipi. Anthu opanda nzeru, anthu ochitisa manyazi. Ndiye ino tiyeni pansewu. Tiyeni chenjezo langa ndili kwa maminista atsopano a MC a DPP kunena kuti sizotheka mupasidwe wachitetezo amene akukukayikitsani. Muli ndi ufulu inu achaponda amwanamveka Alfred Gangata ndi kabineti yonse imene ibwere ku area 30 uko setting sikuchitika bwino.
ya security yanu Mulilongwe Central Region IMCP sakumvesa kuti atuluka mboma. Khalani wochenjera maminista atsopano. IMCP dziwani kuti boma munatuluka ane munatuluka forever. Njira iliyonse mungapange sizitheka amalawi anadzuka. Ine ngati Comrade Lighton Mangochi ndikuchenjezeni tingongole munatenga kunifidwo ino amabungwe amipingo ma 6 billion munakhululukira nawo amenewo mulowa nawo ku prison. A professor sankhani cabinet modeka asakunjenjemeretseni wina aliyese. Ife makomrades tilipo tikutetezani, pitani pansi uku tikakumana kongo. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.